Kilakna bung 4. Van muhna. Hiai thilte nunga ka et leh ngaiin, vanah kongkha a kihong a, ka aw zak masa penpen kul aw ging bangin kei a hon houpih hi. Hiai ah hong paitou in, huan tunung chianga thil hong om dingte ka hon musak ding, a chi hi. Thakhatin Kha in ka om pah ngala, ngaiin, vanah laltutphah a hong kitung a, ka hong tung ta a, laltutphah tungah mi khat a tu hi. Huai mi jasper leh carnelia suang bangin a kimu a, huai laltutphah kimvelah sakhitui hup emerald suang bang mai a kimuin a ze hi. Huan huai laltutphah kimvelah laltutphah dang 24 a om a, huai laltutphahte tungah upa 24 puanngou a kizemin a tu ka mu a, amaute'n dangka eng lallukhu a khu chiat uhi. Huai laltutphah akipanin khophiate, awte leh vanpi gingte a hong suak khia hi. Huan mei khawnvak sagih laltutphah maah a kuang a, huaite Pathian Kha sagih ahi uhi. Huai laltutphah maah kristal banga siang limlang tuipi a om hi. Huai laltutphah kimvelah thil hing nunglam leh malam mit a dim a om hi. Thil hing khatna humpinelkai bang ahi a, thil hing nihna bawngnou bang ahi a, thil hing thumna in mihing mai bang mel a nei hi. Thil hing lina muvanlai lenglai bang ahi. Huai thil hing lite'n kha guk a nei chiat ua, a kimvel leh a sunglam mit ngen a dim ahi a, amaute'n sun leh zan khawllouin, Siangthou, siangthou, Toupa Pathian, bangkim hihthei, omsa leh omlel leh hong om ding, a chi uhi. Huan huai amah laltutphah tunga tupa leh huai amah tangtawn tangtawna hingpa kianga thil hingte a thupina leh zahhuaina leh kipahthu a piak chiang un, amah laltutphah tunga tupa maah upa 24te a bokkhup uhi. Huai laltutphah maa a lallukhute uh koihin amah tangtawn tangtawna hingpa a bia uhi. Nang ka Toupa leh ka Pathian uh, thupina, zahhuaina, thilhihtheihna mutak na hi. Thil tengteng nang na siam a, nang thu ziaka om leh siam ahi uh, a chi hi uhi.